Бүркүлүөһү кытта куоһайдар дьоммут үһэргэбитигэр ол балыыһабыт коллективыгар биһиги бу массыынаны эмиэ бу программа быһыытынан анаатыбыт. Онон мин санаабар бу билиҥҥи ити эппиттэрин курдук дойду үрдүнэн буола турар быһыыга-майгыга саҥа инфекция коронавируһу утары охсуһууга биир хаама туһалаах буолла диэн мин саныыбын. Онон массыына үүрдүн, дьон туһугар үлэлээтин. Оннуттан бастатан туран убастабыллаах медиктарга билигин хаама эһиги инники күөҥҥэ сылдьаҕыт. Туох баар бу билигин дойду үрдүнэн карантиннай уонна оһуобай режимнээх бириэмэҕэ дьону эргэнэ өйдөтөр кинилэри оттон бу биир санааҕа киллэрэн бу түүннэри-күнүстэри вызовка сылдьан улахан үлэни көрсө сылдьаат. Онон мин эһиэхэ баҕарыам этэ тус олоххута бастатан туран доруобуйаны, чугас дьоҥҥут, нэһилиэнньэ эһигини өйүүрүгэр, өйдүүрүгэр уонна оттон эһиги үлэҕит сыаналанар. Билигин оттон дойду үрдүнэн биһиги дойдубут медиктара икки күөҥҥэ сылдьар. Биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин этэн турар. Биһиги оттон медиктарбытыгар туох баар күүспүтүнэн, олохпутунан былаас барыта бары таһымыгар медиктар үлэлэр условиятын бу тупсарыгар күүскэ буолуохтаахпыт. Оннуттан мин санаабар бу техника эһиги балыһаатыгар тиийэн үлэлээн биһиги улууспутугар бу туберкулез диэн ыарыы тоһуох буолар этэ мин баҕарабын. Тайыытан турабын күлүүһүн биһиги биир убаастабыллаах өр сылларга бу туберкулез утары охсуспут уонна охсуһа сылдьар киһибитигэр Маргарита Михайловна туттарбыт көҥүллээх. Оннуктан хардатылы этэригэр көрдөһөбүт Маргарита Михайловна. Биһиги уопсайынан бүгүн наһаа үөрэн турабыт. Туохтаан бу Алексей Михайлович туһунан бирикээһинэн диэххэ сөп уонна эрдэ Хаҥа дьыл инниттэн Найаапыйтан туохха туп службаҕа массыына көрүллүөн көрүөхпүтүн сөп диэн толкуйга киирбитэ. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ биһиги улууспутугар туберкулез боппуруоһа билигин наһаа кытаанах. Туох уопсайынан билигин даҕаны холобура ыалдьа тураллар. Ону буолла биһиги аҕыйатар туһугар элбэх үлэни ачаакка ыытыахтаахпыт, тыанан үөһүнэн бартына сылдьыахтаахпыт уонна ыарыыны аҕыйата сатыахтаахпыт. Дьиҥинэн быйыл туохха 2019 сылга биһиэнэ ыарыыбыт кыратык кыччаабыт курдук гынан баран флюорографиябыт түһэриитэ эмиэ 91 бырыһыаҥҥа тиийбитэ. Ол гынан баран син биир ыарыы аата ыарыы кимтэн да ыйыппат. Онон син биир ыалдьа тураллар. Уонна үксэ флюраҕа 4-5 сыл түспэтэхтэр үксүгэр ыалдьаллар. Онон бу билигин дьиҥинэн туберкулез месячнига буолуохтаах этэ. Ону билигин көһөрдүлэр. Онон былаана флюра үлэлээтэҕинэ уопсайынан нэһилиэнньэ эмиэ 100% түһэрин курдук флюра кэлэн түһүөххүтүн наада. Уонна оттон билиҥҥи дьаһалта эдэрдэр Алексей Михайлович үлэлээбитэ ыраатта. Кинини мин Варвара Андреевна преемнигынан ааҕабын. Варвара Андреевна кинини үлэһит, отой үчүгэй халҕыы барыа диэбитэ уонна ол туга туолан иһэр. Уонна Алексей Михайлович тугу эппитин барытын толорор толорор туохтаах толорон иһэр. Бу биһиги ыарыһахтарбыт диэн туохха уопсайынан били куоракка бараллара кэлэллэригэр туох эрэйдэнэллэр. Общественный транспортынан бара сатыыллар, таксинан бара сатыыллар. Билигин буолла кинилэр сөмөлүөтүнэн барбакка көҥүллэммэт. Онон буолла бу бэйэбит массыынабыт суол баарыгар мунньа-мунньа холобура дьоннорбутун илдьэтэлиэхпитин сөп. Онон өссө этиэхпин баҕарабын Алексей Михайловичка уонна администрация дьаһалта үлэһиттэригэр барыларыгар үтүө доруобуйаны, доруобай буолууну уонна үлэҕитигэр ситиһиини уонна өссө даҕаны элбэх дьыалалары оҥоро туруҥ.